Semtirnak bung 29. Jakob cu Laban i inn ah a thleng. Cun Jakob cu a pok sal i nisuah lammi pawl i ram lam ah cun a feh. Cule rinlopi in hramlak i tikur pakhat ah a va thleng i a kiangkap ah tuurual rawl thum an bok kha a hmu. Cuih tikhur ihsin tuu pawl cu tidai an inter ṭheo. Tikhur sin lungpheng cu a tum ngaingai. Tuu hmuahhmuah an thlen kim tikah tuukhal pawl in lungphengpi cu an ṭhawn i an tuu pawl cu ti an inter ṭheo. An in ṭheh hnuah tikhur cu an sin sal ṭheo. Cutikah Jakob in an hnenah, "Rawl le u, khuitawk in nan ra?" tiah a suh i annih in, "Haran khua in," tiah an ti. "Nahor i fapa Laban nan thei maw?" tiah a suh tikah, "A si, kan thei," tiah an ti. "A dam maw?" ti i a suh sal tikah, "A si, a dam. Zohhnik, a fanu Rachel cu a pa i tuurual thawn a ra khi," tiah an ti. Cule Jakob in ni a sang lai i tuu pawl tlun a cu hrih lo hrangah ziangah so nan tuu pawl ti tulh in nan tlenter sal lo, tiah a ti. Annih in cuticun a si lo ding. Tuurual pawl an thlen kim tikah lungphengpi hi kan ṭhawn hmaisa ding. Cuih hnu lawngah ti kan tulh ding, tiah an ti. Cuti i Jakob le tuukhal pawl an biak awk rero lai fangah Rachel cu a pa i tuurual thawn a ra thleng. A pa i tuukhal cu amah Rachel cu a si. Cun a pu Laban i tuurual thawn Rachel a rat cu Jakob in a hmuh tikah tikhur ah a va feh i lungphengpi cu a ṭhawn i a nu i ṭapa a pu Laban i tuurual cu tidai a pek. Cule Rachel cu a hnam i aw ring zet in a ṭap. A hnenah, "Na pa i farnu Rebekah i fapa ka si," tiah a sim. Cutikah Rachel cu zamrang in a tlan i a pa a va sim. A pa Laban cu a tupa Jakob i thuhla a theih tikah hmuak dingah a tlan i a ton tikah a pom i a hnam. Cule a inn ah a hruai. Cun Jakob in a thuhla hmuahhmuah cu a pu Laban hnenah kim tein a sim. Laban in, "Ka thi le ka sa ngaingai na si," tiah a ti. Cutiin Jakob cu a pu hnenah thla khat pum a um. Jakob in Laban i hna a ṭuan. Laban in Jakob hnenah, "Ka sungkhat na si ruangah a lak in ka hna na ṭuan rero ding cu a cang thei lo. Ziangzat so hlawhman ka lo pe ding?" tiah a sut. A pu Laban cu fanu pahnih a nei. A fanu upa deuh i hmin cu Leah a si i a naute deuh cu Rachel a si. Leah cu a mit a mawi, Rachel cu a ruangrai a ṭha i a hmel khal a ṭha. Jakob in Rachel cu a duh ruangah a pu Laban hnenah, "Na fanu nauta Rachel co dingah na hna kum sarih sung ka ṭuan ding," tiah a ti. Cutikah Laban in a rem ko ding. "Ka hnenah um aw, midang hnen i ka fanu umter hnakin na hnen i umter ka duh sawn lo maw?" tiah a ti. Cu ruangah Jakob cu Rachel co dingah kum sarih sung hna a ṭuan. Asinain Rachel cu a duh zet ruangah kum sarih cu caan tawite vekin a thei. Cule Jakob in Laban hnenah, "Kan i tiammi a kim zo i ka nupi si dingah na fanu cu i ṭhitter thlang aw," tiah a dil. Curuangah Laban in ṭhitawknak puai a tuahsak i an khuasungmi zate in a sawm ṭheh. Asinain cuih zan ah Rachel si loin Leah sawn cu a pa in Jakob hnenah a pek i Jakob in Leah cu a ihpi. Laban in a fanu Leah kilkhawitu dingah a salnu Zilpah cu Leah hnenah a pek. A thaizing lawngah Leah a si ti kha Jakob in a thei. Cutikah Jakob in Laban cu, "Ka parah zianghrangah hi vek na tuah? Rachel co dingah na hna ka ṭuan a si lo maw? Ziangah so hitin i bum?" tiah a ti. Cule Laban in, "Kan ram ah fanu upa pasal neih hlanah fanu nauta sawn pasal neih dah a si lo. A dang kum sarih sung ka hna na ṭuan hrih ding a si le maw puai zarh khat sung hi hngak awla Rachel cu ka lo pe ding," tiah a ti. Cumi cu Jakob in a lung a kim i zarh khat sung ṭhitawknak puai a cem tikah Laban in a fanu Rachel cu Jakob i nupi dingah a pek. Rachel kilkhawitu dingah a salnu Bilhah khal Rachel hnenah a pek. Cun Jakob in Rachel khal cu a ihpi i Rachel cu Leah hnakin a duh sawn. Cuticun Laban i hnaṭuan in a dang kum sarih a um sal. Jakob i fale pawl. Jakob in Leah cu a duh deuh lo ti kha Bawipa Pathian i a hmuh tikah fate a neiter. Asinain Rachel cu fa nei loin a um. Leah cu fa a vun i fapa a hring. Cule Bawipa in ka zonzaih zia a hmu. Zo, atu cu ka pasal in i duh thlang ding, tiah a ti i a fapa hmin ah Reuben tiah a sak. Cun fa a vun sal i fapa a nei. Cule Leah in, "Pasal i duh lomi ka si hi Bawipa in i thei. Curuangah fapa i pe a si," a ti i A fapa hmin ah Simeon a sak. Fa a vun sal i fapa a nei lala. Cutikah fapa pathum ka hrin zo ruangah ka pasal cu ka hnenah a kop deuh thlang ding, tiah a ti i a fapa hmin ah Levi a sak. Cuih hnuah fa a vun sal lala i fapa dang pakhat a nei lala. Atu cu Bawipa ka thangṭhat ding a ti i a hmin ah Judah a sak. Cuih hnu cun fate a nei nawn lo.